Te voy a enseñar a hacer las mejores papas en casco que hayas probado. Escoge las papas pastuzas más bellas que tengas y lávalas muy bien. Pícalas primero por la mitad y luego de esta forma para que te queden los cascos. Hiérvelas en agua por unos minutos hasta que estén un poquito más blandas. Sécalas y déjalas enfriar para luego dorarlas muy bien en aceite bien caliente. Mientras, prepárate tu mezcla de condimentos: sal, paprika, pimienta, ajo en polvo y orégano. Saca tus papas del aceite para condimentarlas. Mezcla muy bien y esto está listo para servir. Papas en casco muy fáciles y deliciosas.